La mañana de hoy comienza con un clima fresco, registrándose una temperatura de 17 grados centígrados. Sin embargo, se espera que conforme avance el día, el ambiente se torne caluroso con una temperatura máxima que alcanzará los 28 grados centígrados. El cielo estará parcialmente nublado en la mañana, pero hacia la tarde se prevé un incremento en la nubosidad, con lluvias ligeras dispersas y ocasionales chubascos acompañados de actividad eléctrica. Estos fenómenos climáticos podrían causar algunos inconvenientes en diversas áreas de la ciudad. Además, los vientos serán provenientes del norte, soplando a velocidades de 10 a 25 km/h con rachas que podrían